Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sibel. Bu videoda yine eşimle birlikteyiz ve size yeniden bir taşınma hikayesi anlatacağız. Çünkü İstanbul'dan Fethiye'ye taşındık. 1,5 yıl gibi bir süre sonra da Fethiye'den Bulgaristan'a taşındık. Başlamadan önce videoya, kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Video boyunca anlattıklarımızla ilgili aklınıza takılan bir şey olursa ya da sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlarda yardımcı olmaya çalışırım. Zaten her zaman yorumlarınızı bekliyorum. O zaman hiç vakit kaybetmeden videoya başlayalım isterim. Ben ilk sözü sana bırakayım. Fethiye'de hayat nasıldı? Neden taşınmaya karar verdik? Sen başla. Fethiye'de hayat bence güzeldi. Zaten ben Fethiye'ye bayılıyordum. Özellikle de ben çok gitmek istemiştim zaten oraya. Bunu herhalde bir önceki videoda da anlatmışızdır. Ben yani bilmiyorum, hiç böyle bir yere çok bağlanacağımı düşünmezdim ama gerçekten Fethiye'yi çok seviyorum. Zaten olur da bir gün buradan veya yurt dışında herhangi bir yerden bir Türkiye'ye dönmek istersem bu %99 diyeyim. %1'lik bir şeye bırakalım tabii ki bir pay yine. Hayat ne Evet, getirdiği ne belli getirir olmuyor sonuçta. belli olmaz. Evet. Fethiye olur. Evet. Fethiye'de hayat çok güzeldi ama neden buraya taşındık diye soracaklar o zaman, madem Fethiye'de hayat çok güzeldi. Ya şöyle, bu Bulgaristan fikri bizim aslında her zaman Hı hı. aklımızda vardı. Ama bizi bir tetik yapan, o fitili yakan şey de birazcık deprem oldu aslında. Ee, Fethiye'de arka arkaya olan depremler. evet, yani ben Biraz. depremden çok korkmuyorum. Ama Sibel özellikle çok fazla korkuyor. Evet, ben biraz. Ee, aslında bence depremden bir tık daha fazla tetikleyen şey ev sahibi oldu birazcık. Hayır, o da değil. Aslında şöyle, evet ev sahibinin tutumu da biraz, yani biz niye böyle iyi bir ev sahibine denk gelemiyoruz asla bilmiyorum. Yani bu nasıl bir şanstır. Ev sahibinin tutumuyla biz oturum sürecini Evet. başlattık aslında. Aynen öyle. Çok fazla şey yapmayalım ama hani böyle bir, Ama bunlar sadece tetikleyici noktaydı evet, zaten. tetikleyici nokta yine Asıl aynı işin şekilde. bir adım gerisine gittiğinde bundan 3-4 sene önce zaten Bulgaristan fikri yine vardı aslında. Evet, Yani vardı. Bulgaristan mı Fethiye mi? Di. Ne kadar alakalı değil mi, Evet. Bulgaristan mı Fethiye mi? Önce Fethiye oldu. Bulgaristan olmasının sebebi de aslında, orayı sen açıkla. Çünkü senden ötürü. Aslında bunu Fethiye'ye taşındık videomuzda da konuşmuştuk. Biz İstanbul'daki ev sahibimiz evi sattık bir ay içinde çıkın dediğimizde aslında bizim ilk aklımızda olan Bulgaristan'dı. Ama orada da şöyle bir sorun vardı. O zamana kadar biz Recep'e hiç oturum alma girişiminde bulunmamıştık. Ve bu en azından bir 3-4 aylık bir süreç. Ve bizim sadece bir aylık bir süremiz vardı taşınmak için. Bu yüzden de hani ikinci seçeneğimiz, deneyimlemek istediğimiz yer Fethiye'ydi. Ve o yüzden Fethiye'ye baktık. Daha sonrasında işte bu hani yine aynı şartları, aynı döngüyü yaşamaya başlayınca dedim ki ya biz sana bir oturum alalım. Bulunsun hani, canımız isterse bir an böyle tak ederse alır gideriz, en azından elimizde garanti olarak senin oturumun hazır olsun dedim. Ondan sonra oturuma başvurmaya karar verdik. Süreçleri, her şeyi başlattık. Başvuruları falan yaptık. D vize başvurularını. Tam Recep'in D vizesi çıktığı gece, vizeyi almaya gittiği gece Fethiye'de 6 Deprem oldu. 6 mı 6 kişi dedin değil mi? Çok ciddi bir deprem oldu ve ben evde yalnızdım. Zaten çok korkuyorum ve bu beni iyice böyle bir tetikledi. Yani aslında biraz da şöyle oldu. Fethiye'ye gitmemiz, ilk olarak Fethiye'ye gitmemiz çok iyi oldu. Çünkü biz buraya gelseydik eğer, benim hep aklımda kalacaktı. Belki ben Evet, burada çok mutlu olsam dahi ya Fethiye'ye de mi taşınsak diyecektim. Ama evet, şimdi en azından oranın nasıl bir yer olduğunu biliyorum. evet. Burada mutlu da olsam, mutsuz da olsam, dediğim gibi ileride bir yer değiştirmek istediğimde mutlaka yine Fethiye'ye, arkadaşlarımızın yanına gideriz oraya. Konunun aslında en başı, hala 30'lu yaşlarımızdayken ve bir şeylere enerjimiz ve zamanımız varken deneyimlemek istemek tamamen aslında. Her şey, diğer her şey bunun altındaki tetikleyiciler, işte o oldu, bu oldu. İşte buradan yıprandık, şuradan yıprandık. Hadi artık diğer seçeneğimizi değerlendirelim kısmına gelmekten dolayı. Ama tabii burada şunu da söyleyelim. Bunlar aslında çok kolay süreçler değiller. Evet. Taşınmak süreci. Ben burada sadece, bende birazcık deli cesareti var. Ben öyle sonu düşünen kahraman olamazcılardanım. Biraz Sibel'i de kendime benzettim. Yani İstanbul'dan da Fethiye'ye giderken herhangi bir hazırlığımız veya öyle çok paramız Evet. yoktu. Belki başkası olsa cesaret edemezdi ama biz hadi gidelim dedik. Sonra Fethiye'den de taşınacağımız zaman Bulgaristan olayı çıktığında hiç düşünmeden tamam gidelim dedik. Yani biz aslında biraz gözümüz kara. Evet, bir çift Çünkü olarak bazen öyleyiz şöyle biraz. oluyor. İnsanlar izliyorlar videoyu, biz de yapabiliriz. Hani altta da soruyorlar özellikle. Evet. Ama bu birazcık bir süreç işi. Küçük eşek. Ee,
Yani mutlaka eğer ki böyle bir şeylere karar verme aşamasına gelirseniz siz tabii ki yine hesap kitap yapın. Zorlu işler çünkü bunlar. Ya hem Biz de zorlandık yani. hem zorlu hem de çok fazla sürpriz çıkıyor yani gerçekten. Mesela hani biz yani minik de olsa bir hani ön araştırma yaptık işte, çünkü burada evimiz var bizim. Ama Yok gibi. yok gibi, evet, sadece 4 duvar olarak var. Şimdi Banyo, mutfak, su, su, ısınma, evet, hiçbir yani şey yok. şöyle bizim evin üst katı herhalde 50 yıldır falan kullanılmıyor kimse tarafından. Ve su tesisatı bile yoktu, yani su falan yok, sadece 4 duvar, bütün camlar değişecek, su tesisatı gelecek, banyo, mutfak, her şey, yani her şey sıfırdan en baştan yapılacaktı. İşte biz sözde gelmeden önce şöyle ufaktan bir işte şeyi hesabı yaptık zannediyoruz işte. Zaten oradaki eşyalarımızı buraya taşımak mümkün değildi. Evdeki bütün eşyaların hepsini sattık. Hani oradan işte bir miktar parayla da buradaki bütün tadilatı bitirir, yerleşiriz dedik. Ama tabii ki düşündüğümüz gibi %100 oldu mu? Olmadı yani. Çok eksiğimiz var hala ama sıkıntı yok. Zamanla hallederiz diye Aynen düşünüyorum. öyle. Şimdi belki videoyu izleyenlerin aklına şu soru gelebilir. Neden Bulgaristan diye. Sibel'in Bulgaristan vatandaşlığı olması çok Evet. büyük bir avantaj burası için. Ben de onun üzerinden işte eş üzerinden oturum alabiliyorum burada. Bu birinci neden, ama ikinci bir nedeni daha var. Bulgaristan hem Avrupa hem de Türkiye'ye çok yakın. Yani biz şu an Edirne'ye 200 kilometre uzaklıktayız. Evet. Fethiye'den daha yakınız hatta İstanbul ailemize. Şöyle oluyor bizim için, hem Avrupa'yı deneyimlemiş oluyoruz hem de aynı zamanda canımız sıkıldığı zaman buradan arabaya atlayıp 2 saatte Edirne'ye gidip Hem de ülkemizden çok uzaklaşmamış Evet, oluyoruz ülkemiz- aslında, asıl oluyor. aynen öyle. Bizim için bu çok büyük bir avantaj. Bence Bulgaristan genel konum itibariyle de çok stratejik bir noktada. Yani benim gibi düşünenler için canım istediğinde ülkeme gidebiliyorum. Canım istediğimde gelip burada kalabiliyorum. Daha rahat, işte bahçeli bir evde yaşıyorum. Belki ekonomik olarak çok zengin bir ülke değil ama şu anda malum sebeplerden ötürü Türkiye'den birazcık daha iyi gibi duruyor. Başlangıç olarak bizim için çok daha iyi oldu. Belki ilerleyen zamanlarda çok daha uzak bir ülkelere gitmek istersek en azından burada ufak da olsa bir Avrupa deneyimi yapmış olacağız. Yani evet, birazcık işte alışma süreci var. Çünkü çok ciddi bir kültür farkı var burada. Evet, trafik kurallarından yeme içmeye. Evet. e, İnsan ilişkilerinden ben- arkadaşlık ilişkilerine, komşuluk ilişkilerine, her şey bence bayağı bir farklı. Yani komşuluk ilişkileri kötü anlamında söylemiyorum. evet, çok iyi komşular var. Evet, gerçekten komşularımız konusunda çok çok şanslıyız bence. Hemen böyle herkes yardıma koşmaya hazır vaziyetteler. Ya sadece dediğim gibi böyle mıç mıç bir ilişki yok, yani biz Türkler birazcık öyle seviyoruz bence. Çok böyle fazla iç içe olmayı seviyoruz. Yani burada herkesin belirli sınırları var. Belirli sınırları dahilinde samimiyet kuruyorlar. Bizim şu ana kadar deneyimlediğimiz kadarıyla tabii. Yine merak edilen konulardan biri muhtemelen taşınma Taşınma süreci süreci. nasıl olacaktı? Taşınma süreci başlangıçta çok zor gibiydi. Evet. Ee, her ama şey bizim gözümüzde için büyüdü. Çok kolay oldu. Çünkü şöyle, ben birkaç tane nakliye firmasıyla eşyaları buraya getirme fiyatını konuştum. Yani bizden 2025'in Temmuz ayı için fiyat vereceğim. Belki bu videoyu 5 sene sonra izleyen de olabilir. Yani 300-350 bin liralar civarında para istediler. Ben de dedim ki yani 300-350 bin liraya oraya vereceğime ben zaten orada 10 bin levaya, yani yine bu tarihin fiyatını verecek olsam şu an 25, 200-250 bin liraya evi döşerim. Burada 1000 leva bir buzdolabı, işte örnek veriyorum 700-800 leva fırın, 1000 leva koltuk dediğiniz zaman yani neredeyse o fiyata ev döşemiş oluyorsunuz. Ama tabii ki orada bir soru işareti, eşyaları nasıl satacaktık? Biz bir gün oturduk Sibel'le, hepsinin teker teker fotoğraflarını çektik. Bir PDF dosyası gibi yaptık. Dedik ki yani zor satılacak. Kaç ay geçecek belki bilmiyoruz. Artık bunlar satıldıktan sonra biz toplanır gideriz. Evet. O an şöyle bir şey oldu. Evren bizim buraya gelmemizi istedi herhalde. Biz Letgo'ya ve sahibinden ilanı koyduk. Bir iki saat sonra benim telefonum çaldı. Çok yakında oturan bir arkadaşım aradı. Dedi ki biz de tam taşınmak üzereydik ve ben Letgo'dan eşya bakıyorum. Yani senin eşyalarına bakabilir miyiz dedi. Ben de dedim ki hay hay tabii gel. Geldi. Evin eşyalarına baktı. Zaten eşyalarımız da yeniydi. Evet ya, yeni almıştık. Bütün evi topladı. Dedi ki tamam ben her şeyi alıyorum.
Fiyatta anlaştık. Bir günde her şey satılmış oldu Bir günde her şey yani. satılmış oldu ki biz yani burayı 2-3 ay sonra olur hani anca satılır evet çünkü eşyalar. Fethiye'deyiz, İstanbul gibi bir yerde değil, daha küçük, kim gelecek alacak eşyayı falan diye düşünürken eşyalar bir anda gitti. Zaten en büyük tetikleyici de bu diyebilir miyiz? Aslında Evet. biz hani eşyalar çünkü 3-4 ayda satılır. Biz o süreçte Evet. hazırlığımızı yaparız, ona göre gideriz falan diye düşünüyoruz. Tamamen ona göre hareket ediyorduk yani. Böyle eşyalar böyle bir günde satılınca dedik biz gidiyoruz galiba. Evet. Bir de üstüne yani. yine Evren'in bir mesajı. Kedileri ne yapacağız derken Sibel'in amcası aradı bizi. Dedi ki çocuklar ben Antalya'dayım, geçerken sizi alabilirim. Evet, kedileri nasıl taşıyacağız? Çünkü bizde araç yok bu Evet. arada. İşte Fethiye'den İstanbul'a, İstanbul'dan Bulgaristan'a gibi bir aktarma yapmamız gerekiyordu. Kimin hangi aracıyla nasıl yapacağız falan hiç bilmiyorduk. Orası çok ciddi bir sıkıntıydı. 3 tane kediyi taşımak da yani kolay iş değil. Orada da amcam devreye girdi, şans eseri yani. Tamamen ben Antalya'dayım, geçerken sizi alayım, zaten direkt Bulgaristan'a gidiyorum diye. Allah dedik yani, gerçekten nasıl bir oldu? Hani niyet ettiğimiz an bütün olaylar bizi buraya getirmeye Evet. adadı resmen kendini yani. Böyle bir sorun çıktı hop çözüldü. Bir sorun çıktı çözüldü. Bir sorun çıktı kendiliğinden oldu her şey. Aktı böyle. Biz resmen bir ayda falan yine aynı şekilde yani. Bir ayda kendimizi burada bulduk gibi bir durum oldu yani. Şimdiye kadar herhalde biz Temmuz başında geldik. Şu an Kasım ortasındayız. 5-6 ay civarı oldu. Evet. Gerçi bunun bir neredeyse 4 ayı 4 aya inşaatla tadilata geçti. geçti ve çok Evet. ciddi bir tadilat sürecinden geçtik çünkü yani ve hala da bitmiş değil yani. Şu anda peki sence nasıl? Bence şöyle bir şey var burada. Gerçekten zaman daha yavaş akmıyor mu sence de? Kesinlikle. Yani Kesinlikle. çok enteresan bir şekilde. Ya bakıyorum bazen saat geçmiyor. Nasıl yani diyorum ya, hala bu saat mi? Ve akşam 9'da falan uykumuz gelmeye başladı. Dedim ki bu kadar erken adapte olmamalıyız yani buna. Tam köy Mümkün hayatı. değil ya. Ben gece kuşuyumdur yani, 1'den 2'den önce. Asla uykum gelmez. Akşam böyle 9 falan diyorum ki uykum geldi benim ya. Nasıl oyalanabiliriz yatıp uyumak için diye. Televizyon falan da almadık çünkü zaten. Ama genel olarak burada çok yavaş geçiyor zaman diyebiliriz. Türkiye ile Fethiye ile İstanbul'la kıyaslayacak olursak bir köyde yaşıyoruz şu anda. Evet, köyde Elimizin yaşıyoruz. altında herhangi bir şey yok. Yani bir anda canım sıkıldı gece 12'de hadi kokoreç yemeye gidelim diye bir şey yok. O yüzden Zaten her yer kapalı. Akşam Evet. 6'dan sonra her yer kapalı. Hafta sonu yarısı kapalı. bakkal bile saat 8'de kapatıyor. Evet, en yakın bakkal böyle 4-5 sokak yukarıda zaten. O da akşam 8'de falan kapatıyor. O saatten sonra canım bir şey çekmemeli yani. Zayıflamak için birebir Diyet ideal bir yer. yapmak için ideal bir yerdeyiz gerçekten. Çünkü biz ciddi anlamda çok fazla dışarıda yiyen bir çifttik. Yani haftada 2-3 gün evde yiyorsak 3-4 günde mutlaka dışarıdan söylüyorduk. Şu an öyle bir lüksümüz kalmadı maalesef. Şimdi benim tam damarıma basmış oldun işte. Maalesef. Şimdi gelelim en merak edilen sorulardan bir tanesine. Türkiye ile Bulgaristan arasındaki ne farklar var? Önce güzel noktasından başlayayım. Burada gerçekten hayal kurabiliyoruz. Biz onu öğrendik. Şöyle söyleyeyim. Türkiye'de her ne kadar Allah'a çok şükür bir asgari ücretten daha fazla da kazanıyor olsak, hatta belki eviniz dahi olsa bazı şeylerin hayalini kuramıyorsunuz. Örnek veriyorum. Bir motorum var, bir motor daha alayım ya da bir arabam var, bir motor alayım. Bunlar insanlara lüks geliyor gibi. Bana da öyle geliyordu oradayken ama burada öyle olmuyor. Çünkü burada araba çok ucuz. 3.000 leva, Belki 4.000 leva, 5.000 leva, yani şu anın parasıyla 100.000 liraya araba alabiliyorsunuz. Ve burada Türkiye'deki gibi ay bu araba 300.000 kilometrede, 20 yaşında falan, kimse böyle bir şeye bakmıyor. Biz bir ay yaklaşık araba baktık. Arabanın kilometresinden haberi bile yok. Yani kimsenin, ve genelde satılan arabalar kişinin ya üçüncü ya dördüncü arabası. Evet ya, o çok üzücü. Aslında o bizi bayağı üzdü Evet. o durum. Kimse araba almak için satıyorum demiyor. Hani çünkü normalde bizde hep şöyle bir psikoloji var. Daha iyisini Elimizdekini almak. satarız, daha iyisini almak için üstüne biraz koyup yenisini alırız. Burada kimle görüştüysek bu bizim 3. araba, 4. araba, 5. arabamız Evet. diyen oldu. Artık aylardır orada duruyor, hiç kimse kullanmıyor. O yüzden satıyoruz falan diyor insanlar. Yani biz gerçekten şok geçirdik burada. Tabii bunları görüp buraya birazcık adapte olmaya başlayınca insan hayal kurabiliyor. Çünkü ev fiyatları da aynı bu şekilde. Hatta şöyle genelleyeyim ben bunu. Burada Türkiye'ye kıyasladığımızda pahalı bir şey almak istediğinizde cep telefonu, klima, araba, ev gibi şeyler
çok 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 uyguna geliyor ki paramız şu anda 25 kat daha değersiz olmasına rağmen. Ve en önemlisi de bizi psikolojik olarak, özellikle benim gibi takıntılı insanları psikolojik olarak yoran, 20 bin kilometrede motor aldım ya da araba aldım, Allah 50 bin kilometre oldu, ben bunu nasıl satacağım? Satabilir miyim diye herhangi bir şey yok. Araba 100 bin kilometre olsun, 200 bin kilometre olsun. Hiç kimsenin umurunda değil. Ömürlük kullanıyorlar. Zaten bir tane daha satmadan yenisini alabiliyor. Evet. O yüzden böyle avantajları çok güzel. İnsanı psikolojik olarak inanılmaz rahatlatıyor. Evet. Keşke bizim ülkemizde de böyle sorunlar olmasa. Araba bir yatırım aracı olmasa, yani Evet. araba sadece ihtiyaç dahilinde alınan Aynen öyle. bir araç olsa yani gerçekten. Şunu da söyleyeyim buraya geçmeden. İnanılmaz bir doğası var. Yemyeşil. Muhtemelen Bulgaristan'ın girişinden çıkışına kadar yeşil göremediğiniz herhangi bir nokta yok ve bu insanı inanılmaz rahatlatıyor. Evet. Ama gel gelelim ki yemek diye bir şey yok. Ben videoları izliyorum. İşte arkadaşlar diyorlar ki çok güzel yemekleri var, banitsaları var, bilmem bir şeyleri var. Banitsa'dan başka hiçbir şeyleri yok. Banitsa mı Baniçka mı bu arada? Banitsa, Banitsa diyen de aynı var galiba, değil mi? evet. Ya Banitsa dedikleri bir de de sabah. Bir de kebapçı var, bir de şopska salata var. Banitsa dedikleri şey sabah yedikleri yağlı peynirli börek gibi bir şey. Bunun haricinde hiçbir şey yok. Az önce Sibel'in dediği gibi Bir de biz pizza haftada 3 pizza her yerde var. Çok genel bir şey evet, yani. burada hani Buraya özgü bir şey değil. evet. Ama biz 3-4 gün dışarıdan yemek yiyen insanlarız. Yani döner, pizza, Adana dürüm, Urfa kebap, ondan sonra kokoreç, ciğer. Yani daha aklınıza gelebilecek bir sürü şey. Heyecanlandı. Çiğ köfte. Çiğ köfte. Şu anda yani yaklaşık 5-6 aydır beni burada en çok zorlayan şey bu. Yemek namına, çünkü restoranları da dahil hiçbir şey yok. Yani şu an bizi en çok zorlayan şey bu. Çok ufak bir detay gibi gözüküyor. Ben hiç böyle bir sorun yaşayacağımı düşünmezdim. Ama inanılmaz zorlanıyorum yemek konusunda şu anda. Nasıl böyle heyecanlı inanarak söylüyor, görüyor musun? Yani şu an Recep'in kanayan yarası bu kesinlikle. Yani buraya birisi biz oraya geleceğiz galiba dediği an hemen şey diyorum. Adana kebap, çiğ köfte falan ne bulursan buraya getir. Baklava bir şeyler getir. Bir de şöyle bir durum var. Normalde şimdi şeyde sorabilirler. Niye gidip yemiyorsun o zaman 200 kilometre? Çıkamamasının sebebi de araba aldık. Recep'in üzerine yaptık. O daha fazla Türkiye'ye girip çıkması gerekebilir. Çünkü online çalışıyor, toplantıları oluyor. İstanbul'a gitmek zorunda kalıyor. Hani benim öyle bir ekstra zorunluluğum yok ve vekaletle falan daha sıkıntı oluyor araç geçişi sınırdan. Ama 185 gün hiç hareket etmeden burada durmam lazım. evet, 6 ay boyunca tamamen burada olması gerekiyor. Arabayla birlikte çıkabilmek için. Ve daha öncesinden yok ben dayanamıyorum deyip giderse otobüste falan bütün hayat sıfıra dönüyor. O yüzden zaten buraya kadar gelmişken 1-2 ayda sık dişini modunda. 31 Aralık bitiyor. 2026 bekle beni. Dürümler, dönerler, ciğer, baklava. Baklava da çok seven biri değilim ama düşünün artık yani. Vallahi Türkiye tarafına geçtiğimiz an sabahtan başlayıp akşama kadar herhalde yemek yemeyle geçecek bizim birkaç gün. Sonuç olarak özetleyecek olursak ben Fethiye'yi çok seviyorum. Az önce de dediğim gibi bir gün olur da dönmek istersek bu mutlaka Fethiye olacak. Burada şu an nasılız? Şu an her şey yolunda çok şükür. Bir düzen kurduk bu kadar kısa sürede. Allah yardım etti. Gayet güzel ilerliyoruz. Her şey istediğimizden daha hızlı gidiyor çok şükür. Doğası çok güzel, sakinliği çok güzel. Biz zaten çok evcimen bir çiftiz. Evet, çok fazla yani. dışarı çıkan bir çift olmadığımız için bize çok uygun. Türkiye kadar kesinlikle hareketli değil. Yani özellikle burası bir köy bölgesi olduğu için belki Sofya falan, Plovdiv veya çok daha hareketlidir veya tatil Evet. bölgeleri. Ama bize çok uygun bir yer burası. Bence şu an her şey gayet yolunda. Sence? Yani aslında şöyle, mesela İstanbul'dan Fethiye'ye taşınırken de biraz yavaşlamak istiyoruz demiştik. Evet. Fethiye'den buraya, yani mesela Fethiye'ye gittiğimizde %50. %100'den %50'ye düştüysek Burada. yani şu an tamamen yavaşlamış durumdayız. Hayat da yavaşladı. İşte bazı köy rutinleri hayatımıza eklendi. Bazen diyoruz ki yani çok değişik bir gündü ama hoşuma gitti ya falan diye. Böyle bir aydınlanmalar yaşıyoruz yani. Ama hani zaten bizim amacımız hayatta daha yavaşlamak olduğu için amacımıza yönelik bir hamle olmuş oldu ve hani gerçekten şu an için bir sıkıntı yok. Evimiz henüz tam yerleşmedi. Onu artık yavaş yavaş tamamlamaya çalışıyoruz. Zaten o bizi inanılmaz oyalıyor. Bir hayaliniz ne olur derlerse ama hayalim yine şey olur.
Bir 6-7 ay Fethiye'de yaşamak, kalanında da burada yaşamak. Müthiş bir hayat olur böyle bir şeye ulaşabilirsek. Yani evet, tam öyle olur ama tabii bunun için de zaman lazım. Bir de Kesinlikle. buradaki sürecimizde nasıl devam edecek onu da bilmiyoruz. Sonuçta aslında burada daha yeniyiz. %100 alıştık, %100 yerleştik de diyemeyiz bence henüz. Geri dönmek ister miyiz? Başka ülkeye taşınmak ister miyiz? Yani bunların hepsini zaman gösterecek aslında bence. Zaman içinde bakacağız artık ne yapacağımıza ama şu an için alışmaya çalışıyoruz köy hayatına özellikle. Yani İstanbul Fethiye sonrası köy biraz gerçekten bize ufak bir şok yarattı. Bir de tabii buranın kültürüne alışmak da birazcık süre istiyor. Ama onun dışında güzel, sessiz, sakin takılıyoruz böyle işte minnoşlarla bol bol. Video altına mutlaka aklınıza takılan oturumla alakalı, işte belki bizim anlatmadığımız buradaki hayatla, ekonomiyle alakalı, yani burasıyla alakalı bir şey takılırsa mutlaka yazın. Oturumla alakalı zaten bence bir video çekeriz diye düşünüyorum. En azından bu oturumu nasıl aldık, nasıl bir süreç geçti. Mesela burada araba alma durumunu da deneyimledik. Daha doğrusu arabayı Recep'in üstüne, yani oturumu olan birinin üstüne arabayı almayı deneyimledik. Orada böyle birkaç zaten sıkıntı yaşadık, onu da anlatırım aynı şekilde. Buraya geldiğiniz zaman yapmanız gereken işlemler sırası da olabiliyor bazen. Onları da konuştuğumuz bir videoyu da çekeriz mutlaka ama tabii ki buranın altına yorum yaparsanız o sorduğunuz sorular doğrultusunda da daha açıklayıcı olur. Hem merak ettiklerinizi de yanıtlamış oluruz diye düşünüyorum. O zaman Ciro ile birlikte hoşça kalın diyoruz. Takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hadi bay bay yap Ciro. Bay bay. Ciro bay bay yap. Ay, Ciro. Ciro öpücük istiyor sürekli.